Bapa kami yang bertakhta dalam kerajaan surga, terima kasih atas berkat-Mu di sepanjang hidup kami, ya Bapa. Bapa, saat ini kami mau membaca firman-Mu. Ajarilah kami agar kami mengerti firman-Mu, dan ajarilah kami memakaikan firman-Mu di kehidupan kami, sehingga kami memiliki kehidupan yang tenang, ya Bapa. Berkatilah kami senantiasa. Melalui Anak-Mu, Yesus Kristus, kami datang berdoa. Amin. Raja-raja si italuken Musa. Bangsa Israel enggo naluken ras ngiani taneh si arah timur Jordan, mulai i berneh Arnon nari terus nangkeng baluren Jordan ras seh ku Deleng Hermon i utara. Italukenna dua rajana, sekalak e me kap Raja Sihon, raja kalak Amori si erkuasa i Hesbon. Kerajanna setengah i bas Gilead nari, i Aroer nari i tepi baluren Arnon ras kota si lit i tengah-tengah baluren e, seh ku Lau Jabok, perbalengen Amon. I je bengket baluren Jordan i Dano Galilea nari ku selatan, ku Bet Jesimot, arah timur Lawit Mate, janah terus kempak teruh Deleng Pisga. Italukenna ka pe Raja Og i Basan nari, sekalak i bas kalak Repaim si perpudina. Ia merentah i Astarot ras Edrei. Si bengket ku bas kerajanna e me Deleng Hermon, Seleka, ras kerina daerah Basan seh ku perbatasen Gesur ras Maaka, bage pe setengah i bas daerah Gilead nari, seh ku perbatasen kerajan Raja Sihon i Hesbon nari. Raja si dua enda enggo italuken Musa ras bangsa Israel. Musa, suruh-suruhen Tuhan e, mereken taneh raja-raja enda man suku Ruben ras Gad, ras man setengah i bas suku Manase jadi sikerajangenna. Raja-raja si italuken Josua. Josua ras bangsa Israel naluken kerina raja-raja i daerah barat Jordan, i Baal-Gad nari, si i baluren Libanon, seh ku Deleng Halak i selatan, deher Edom. Ibagi-bagiken Josua taneh enda man suku-suku bangsa Israel, iberekenna tetap jadi sikerajangenna. Bagin bengket daerah deleng-deleng, daerah teruh deleng si arah barat Jordan ras daerah teruh deleng, gugungen baluren e, reben-reben si arah timur, ras taneh si la lit launa i selatan. Nai taneh e ingan kalak Heti, Amori, Kanaan, Peris, Hewi, ras Jebusi. Bangsa Israel naluken raja-raja si arah teruh enda, raja Jeriho, Ai, deher Betel, Jerusalem, Hebron, Jarmut, Lakis, Eglon, Geser, Debir, Geder, Horma, Arad, Libna, Adulam, Makeda, Betel, Tapua, Heper, Apek, Lasaron, Madon, Hasor, Simron, Meron, Aksap, Taanak, Megido, Kades, Jokneam i Karmel, Dor i tepi lawit, Goyim i Galilea, ras Tirsa, 31 kalak raja kerina. Terima kasih, Bapa di sorga, atas firman-Mu, berkati kami, ya Bapa. Amin.